Lae, hasian laengku na burju. Mulai sian doli-doli nga hutanda ho lae. Jolma na burju do ho. Asi ma roha ni Tuhan, sai lam tu tambana ma angka parsaulian dohot hahipason nang pansamotan di keluarga ni laengku dohot ibotongku da. Ba sabar ma laengku mangajar-ajari anakkonmon dohot parumaenmon. Jolma na poso dope on. Jala ingkon pos do rohangku tu laengku dohot tu ibotongku ate. Ba asi ma roha ni Tuhan, dilehon ma di hamu gogo dohot hahipason. Ba songon na nidok ni natua-tua, andor hadungka ma inna togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Pekpek saur matua ma laengku, pairing-iring pahompu sahat tu na marnini sahat tu na marnono. Emma tutu. Naeng pasahat ulos ma au lae tu laengku dohot ibotongku, ulos siganjang rambu. Sai anggiat ma songon ganjang ni ulos on, siganjang umur laengku dohot ibotongku tu joloan on, jala sitorop rambu dohot sitorop pomparan. Asi ma roha ni Tuhan Debata, dipasaut ma angka na sinangkap ni rohanta, tarlumobi tu angka amang naposongku na di huta ate. Olo, olo, angka sikola. Sahat-sahat ni solu ma inna sahat tu bontean. Nunga pasahaton nami ma ulos on tu laengku, sai sahat ma tu panggabean dohot parhorasan. Emma tutu. Amang pande nami. Gabe, gabe. Baen damang ma musik na hombar tusi.